Көстүбэт. Туох икки биэрии буолла дии. Мантым хайытан. Машаны иҥин манна ахта барыытын ааттыыбын. Ок. Ол гынан баран дьэ хомолтото диэн ханаабын этэр кыаҕым суох. Барыта кылгаһа бэрт өссө барыта араадьыйаны эппитим уопсай эҕэрдэннэн бүтэн хаалар махталынан туох буолар. Николай Иванович ханыыга. Оо, хайата барыгытын. Түөрэлин көстөкүүн астемия бүгүн бүтүннүү маҥнайгылар кыргыттар ити эпэрээтэрдэр игин. Барыларын диэ. Оло матарымаары гынабын. Аны телевизордары кытта ахтаары гынабын. Ону маҥнай толорутун этэн кэбиһиэм. Телевизордары кытта манна махтанар дьонноохпут ити биэриилэригэр игин ыҥыран усталлар дии. Бүтүн чааһы быһа түөрдөмүүтэ Олору ол махталбын били хаатар бэйэлэрэ биэрэр кэбиһиэм. Манна киирбэтэ буолар. Киириэ буола. Все, дьэ. Дьоннор дьэ тоом кытаатталах бу туохпут. Бу төө көһөн эрэбин мин. Онон бу төө көрөр. Аа, бэбэ уонна били тэрилтин биэрэн.